Muchachos, ¿cómo vamos? Vea, aquí les muestro el resultado del mantenimiento. Mantenimiento de la 110. Estaba bien desbaratada ayer en la rampa, ¿se acuerdan? Bueno, acá les muestro cómo quedó. Vamos aquí a arrastre nuevo. Tenemos empaques al motor. Pastillas nuevas. Ahí lo pueden mirar. Así quedó, vea. Bien bonita.